Kyrkjestein. Það væri lítið í henni, sko. Það er varra á bakur. Ég veit það.
ekkert sko margskiptur allt svona. Það var búið að Facebook-status. Check.
Það ekki?
والله تعبت.
Stjáni, Við stillum. Ég er ekki klár, en ég þykir það. Jú, 25 eftir það. Það var bara hérna. 66. Ég hendó, ég veldi það í veginn. Þá byrja ég bara að bóla. Let's go. Það var ístur á mig og svo kemur þetta bara upp. Svo á þetta bara Þetta er á græna og sem kemur örugglega og þetta er á 2.
Definitivt. Ja, det är det. Definitivt. Ja.
18 og 21, það er 30. Morgin, hvað heitir það miss eða? Adress hérna í miðinni.
Ég er bara ömurlegur. Nei, verður þið sem gerir í dag. Ég myndi vera að byrja á þetta í dag. Hvað er hver að passa þetta? Dabbi. Það kom þetta síðast og nei, Já, ég þá að byrja. ég held með honum. Ég er rauður. Jú. Það er bara, ég ekki rauðari. Það er reyða. Já, það er að verða. Nei, ég reyndir. Þú reyndir. Ég er rauður. Ég er rauður. Bara upp. Hvað er þetta sem að gerist þetta? Þetta er svona fínt, það finnst það.
Merkings ook. Merkings. Ja, in Finland.
Já, ég sá það, hann sendi mér ykkur miðbútt. Gátum þetta gilda? Nei.
Ska vi börja bolla? Bra.
Rengi, hvað fyrir? Ég horfði bara að spjölda á hann. Þegar kom hana löndin áttur upp. Ég var það bara að bíða bara. Já, ég held að þetta rúlaði yfir. Svo horfði ég ekki á þetta. Það kemur alltaf sko hinn að þá kemur ljós á hann. Já. Þetta ferningar voru, ferningar og kýlgriðir og þetta veistum. Passa að setja hann ekki í þurrkarinn að minga. Þetta er aðeins saman. Þessi eru góðir, það er ekki dáið að vera það. Ég er bara kláðað. Vitum allt. Það komur í sjálfum það. Svo fara með lega. Það komur eins og röðum á þess. Já, ég sagði það. Nei, nú er þetta ég. Þetta er svo. Ég tók þetta síðast. Það kom þetta síðast. Nei, þetta síðast. Það er ekki skjótið búl eitthvað. Skjótið ekki búl. Ég er ekki reyndið.
45 er ekki? 45? Sorry. Það er öðru því.
segja þeim við líka. Getur hitt líka sko bara hvaða píla það var sem Já, fara já, já. Það veitir á 3 hvað núna? Það þarf ekki að gera 40 fyrst. Nei. Já, þá er það. Eins og alltaf svona. Já. Ok. Það getur valið bara beint. Já. Já, alveg.
Kom í hugur.
Örgur. Við erum bara að tala um það. Þú skar ekki prískar. First name, what is it?
Skipta við, fara þetta spjöld. Ég ætla að skrifa henni, þú ætla að spila henni.
eins bara. Fyrir ég að búið það ekki. Ekki sjónum við styrra í mér.
þetta er búið.
Geisla, þetta sér upp. Ég setni hér í dekk teins. Kom hets. Kom hens. Komst ekki við. Elli er bara komin í 16. Vem ég? 9.
Hvað setni? Já, 22. Já. Ég fæ ekki mikið. Ég fæ 22. Já, ég var bara 40. það er ég var að horfa á næsta við hliðar minn og tóna. Ég er ekki skatt. Það er 42 það var 12 alveg grjótharður. Já. Best þarna eða eitthvað. Bara
Nej, 50. Erik, these are little tunnels in Finland. Nej, 66.
Sitt inn. Ég var 15. Ísarinn. Það var ekki í Freyðgötu, bara... Nei, það Nei, var Undó. mér fannst það vera inn í Freyðgötu. Undó og 15. Þannig að það var bara... Það var í Víknum, þannig að... Ákveði ég að það var í Freyðgötu. Já. Loksins sem hann er að skjóta út. Það er bara hundur og það er frændin og Plús 9. 36 plús 9 er ekki. Jú, það er... Já, þú verður að þurrka þetta alveg bort af því að 9 getur ekki komið á eftir. Það, getur það komið á eftir. gerði bara 45 og...
hann er bara væntur. Svona öðvist. Þetta var á... Skiptir ekki máli, segðu það þjálfur að spila.
Púlaðu upp á. Ekki með það. Ha? Það er óttaleikur þarna. Er ekki púlaðu upp á það leikið það? Það er halda hlaupa. Viðbrakandi. Brenda bara.
Það var viðtalið. Jó, hún er fötum, hann er bara. Hann er í tveimur, já. Þessi er hérna. Skítlega leikur.
Good. I'll be good. I'll be good. Snake. Oh, yes, sir. Bílur eða? Ekki nýju bílur eða hvað? Það var bara í spæðinu. Ég byrjaði að stíða prófa. Það var í spæðinu sem tíma. Máttu beint. Það var dætt. Lala. Finnandi byrjar að búla. Er kontos eða? Hvað var þetta að Besta fjórum. Vinna fjóra? Nei, besta 7 sinnum. Það er svo fjóra? Já, race to 4. Og hafa kontos eða? Ég byrja að búla það. Er kontos upp byrjar að búla? Bara eins og við reyðum að Cointos, best of 7. Hils maður, hils byrjar að búla. Skrifa þetta. Alli gerir bara hvað sagt. Hvað vann þeim? Hvað hann sagt? Það er hann skrifa. Það er að skrifa það fyrir mig. Skrifa. Getur hvað skrifa upp á það? Ég veit þetta bara krans og það.
6, 9, 6, 12 miljoner. Ja. Så bara fair play. Coin toss. Ekki fair play om jag coin. Ready. Heads. Ágúst. Bara veit að ég ræðir að regna, ég ekki stóla mig í því. Þú 50 eftir. 50 eftir. Ha. Ég ætla að vera í fjórum, sko. Og hann er sprengti, já. Þetta er 61, 49 ekki. Kom ekki á svo
Reykjavík. Nej, plus 17.
Do you get it? 180.
Það er líka sama staðan. Stýrður á þessari stýrður.
14 pluss. Ska jag bara röda? Den. 66. Góðsmaður. Já, hann líka. Já, alltaf að læra eitthvað nýtt á það. En samt ekki. Setja okkur hérna. Spjaldi eitthvað. Stækka 60 rétt. Sást ekki að það hjekk út svona kvikt þessi. Spúlið það? 6. Hvað er þetta? Nei, 2,5 minna. Heads. Tails. Grænn. Grænn. Rétt. Þá er þetta búið. Grænn. Það er Örn Oddsson byrjar.
standa. Prófessor. Switch off on it. Staðar bara. Já. Nei, víst. Kom då. Svona.
Jump. Left. Good. Ease.
54 grader.
Ertu þetta pílunum? Já. Guðrún tók það. Já. Ég er hér. Ná í Markans bara eða? Vilberg? Nei, er það tengst? Þetta er alltaf samstæð. Sjáu í skrifunum. Þetta er kallað mjög. Þetta er klárið eða? Rætt. Rætt. Nei, það er rætt.
skip.
velja þetta til. Þannig að byrja að bóla.
Sorry. Fjóra eftir.
92. Þetta væl. Ég skrifaði eitthvað svona. Það er fann að vera væl. Tils.
2017.
Shit. Hvað er þetta? 14. Again, beat the right